Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan podcast u sklopu digitalnog inovacijskog inkubatora. Danas razgovaramo sa Ivanom iz Hrvatskog Telekoma. Ivan će reći nešto više o sebi. Bok Ivane. Bok. Kako bi u najkraćim crtama rekao ko si ti? Kad si rekao Ivan iz Hrvatskog Telekoma, ja mislim da ih ima bar jedno 500 Ivana iz Hrvatskog Telekoma. Tako dobro, dobro si to. Ivan Runje iz sad već nas je manje, možda je jedini. Šalu na stranu. U kratkim crtama, pa prije svega, uvijek kažem i privatno, ja sam jedan običan muž i otac 3 djece za sad, a uz to zapravo radim u Hrvatskom Telekomu već 3,5 godine. Prije toga 9 godina u Iskonu, znači nekih 13 godina u telekom industriji. Zapravo nastavio, rekao bi čovjek da radim u struci, jer završio sam telekomunikacije na FER-u, a radim u telekomunikacijama, pa kao starohrvatski, znaš, bitno ti je završiti faks i radi u struci, eto, uspio sam u životu u tome, ali zapravo... Baka ponosna. Da, baka ponosna, svi, znaš, imaš siguran posao i bit će dobro, sad drži to do penzije. Šalu na stranu, sve sam, ali ne to. Što više, iako sam završio FER, radim na biznis strani, na onoj, kako mi inženjeri volimo reći, na mračnoj strani, biznisa, odnosno zapravo više u menadžmentu i upravljanju ljudima i razvojem proizvoda, što opet ima naravno doticaja i fakultet je tu bio zapravo super podloga, ali evo, bavim se prije svega razvojem svih proizvoda, digitalni razvoj u Hrvatskom Telekomu i kroz karijeru, ovih 13 godina svašta sam prošao u Telekomu, pa sad sam tu i uzimam izazove koje su ispred mene. Ajmo malo proći kroz tu, ne samo karijeru, nego ajmo reći od nekih studentskih dana ili čak i prije škola, ne znam, jesi spomenuo ili smo to mi neformalno pričali da si iz Splita ili kako izgleda taj put do danas? Put je izgleda zapravo logično, ali bilo je tu par twistova. Iz Splita sam i tamo sam bio u srednjoj školi, najboljoj srednjoj školi u Hrvatskoj, da se razumijemo, za sve slušatelje. Pokazala prva državna matura da je MIOC u Splitu bolji od MIOC-a u Zagrebu. To su vječne prepirke između mene i moje supruge koja je MIOC u Zagrebu. Ali čak i tada za odabir srednje škole sam planirao, odnosno razmišljao sam da odem neku opću gimnaziju, zato me zanimalo svašta. Ne samo matematika i te stvari, ali sam relativno bio dobar u tome, kao bi rekao, kad imaš možda neki tu talent, ide ti, onda si išao na savjetovanje, bilo je za srednju školu. I ja dođem s nekom idejom, pa malo, ja bi dole Nazor, opća gimnazija, svašta mene zanima, nije samo matematika mi ide, ali svašta me zanima. I prođem kroz te neke testove, gledam me žena, ne, ideš ti u MIOC, da ti ne padne na pamet, iću Nazor, jer MIOC i u Splitu glasuju za najbolju školu. I poslušam ja te ljude od struke, šta ćeš, odem u MIOC, stvarno MIOC je bio super pogodak, odlična škola, srednja, stvarno super znanje, ne samo, opet kažem, iz matematike, fizike i sličnih predmeta, nego općenito. I onda je došao zapravo dosta rano, za vrijeme MIOC-a kad sam već odabrao MIOC, bio svjesan, FER me zanima kao neki nastavak, bio to u Splitu i FESB, ali nekako sam se htio maknit iz postojeće okoline, otići malo, otići negdje drugdje i FER je opet bio prije svega na dobrom glasu, dobra kvaliteta, to je bila moja percepcija tada u srednjoj školi, tako da više manje nisam tu imao nekih dilema. I dalje je bila ta dilema, ekonomija me jako zanimala zapravo, ali nekako opet bilo, gledaj, idu ti ove stvari, mislim, zašto ne iskoristi baš to? Uvijek u paraleli se mogu baviti ekonomskim stvarima i to, od početka mi je ta neka ideja bila u glavi, zapravo se ona i provukla kroz fakultet. FER sam studirao, ali tu ću stati, studirao sam ga. Nije mi nikad tokom faksa bila neka prevelika želja da odem dublje. I tamo sam bio i studentski predstavnik i zapravo uzimao sam jako puno drugih aktivnosti mimo samog studiranja, udruge, student je tada nastajao pa budi tu, pa gdje god se možeš aktivirati ideš doznat nešto više. I baš to kroz vrijeme kad sam bio studentski predstavnik često sam znao i na neki način pregovarati svojim profesorima na fakultetu, kaže zašto nas učite ko da ćemo svi ostati profesori na faksu. Falilo mi je te neke poveznice tada i onda sam zapravo tu neku rupu svoju znatiželji
i ambicijama popunjavao sa drugim aktivnostima, kažem, angažmanom ili predstavništvo ili razne udruge ili neki poslovi, samo da nekako nadopunim taj dio tehničkog znanja i razvoja koji je možda najbitniji sad kad malo reflektiram uz neki odmak, najbitnije u kontekstu baš tog inženjerskog načina razmišljanja. Ako je tebe fakultet, opet razlika je. Da li si ti na FER-u, TVZ-u, prometu ili sličnim fakultetima ili sa nekom društvenom, ipak je razlika kako neke premise, kako od premisa dolazi do zaključaka. Jednostavno kasnije kroz poslovni život prepoznaš kako određeni ljudi funkcioniraju. I nema tu krivo ili točno. To je samo jednostavno drugačiji način mozga koji funkcionira, ja bih rekao, u prosjeku, ne uvijek, ali u prosjeku kod inženjera i ostalih. Tako da zapravo kroz to fakultetske dane sam zapravo, kažem, studirao FER, a bavio se svim i svačim okolo, što kasnije se ispostavilo stvarno dobro i poznaš druge ljude i dobiješ neke druge poglede na stvari o kojima učiš. Je li Iskon bio tvoj prvi pravi posao ili si još negdje prije toga radio? Službeni, prvo neslužbeni, počeo sam još 14 godina valjda po štandovima raditi u Dalmaciji, što je isto super iskustvo, prodajno, prođeš onu prodaju kad prodaješ nakit ženama na štandu, i to koristi u životu kasnije. Ali službeno sam u paraleli počeo zadnje godine fakulteta, Ericsson. Tada je u to vrijeme Ericsson Nikola Tesla je valjda pola naše generacije sa FER-a bi išlo na summer camp, onda tamo odradiš neki projekt i ja sam nakon tog summer campa ostao isto raditi, bilo je Java development, bilo je programerski u tom smislu, neko povezivanje. U paraleli se otvorila zapravo pozicija u Iskonu, zapravo bilo je baze podataka područje, znači neki business intelligence, i radio sam zapravo, studirao, radio 8 sati u Iskonu, 4 sata u Ericssonu, bio je overkill, znači 12 sati radiš i još kao studiraš, zadnja godina pa je lakše diplomski i sve, ali onda sam se zahvalio Ericssonu, nakon nekih 3-4 mjeseca bilo je neodrživo i nastavio u Iskonu prvenstveno jer u to vrijeme, i tako sam tada razmišljao, širinu koju sam mogao vidjeti iz tog odjela gdje sam došao u Iskon, bio odjel poslovnog razvoja, me zapravo fascinirala. S podacima sam bio u doticaju zapravo sa svim, od financijskog do korisničkog pogleda, do prihoda, do troškova, i to je meni bilo wow. Znači tu sjedim na podacima iz kojih mogu učiti, mogu donositi neke zaključke, dovoljno mala, dovoljno velika firma, što mi je bilo jako bitno, jer 200 ljudi, a opet imaš sve potrebne odjele, a nisi velik. I zapravo tu sam malo onako, reklo bi se i ludo, i blesavo odlučio se za Iskon u to vrijeme, što se pokazalo srećom kao dobar potez. Jer u paraleli je bila jedna stipendija njemačkog veleposlanstva koja svake godine se organizirala i ja sam i nju dobio. Nas dvoje sa FER-a dobilo. I znači, osim ta dva posla, imao sam ponudu za Njemačku. Bilo je tada, i to uvjeti ne možeš uopće usporediti, doslovno što ode kune, tamo eure. I zovu te iz njemačkog veleposlanstva, pa dobro, imate tamo Stuttgart, Robert Bosch, ponuda kao 6 mjeseci internship, svaka čast, dobili ste stipendiju, i ja sam bio više manje dosta hladan oko toga. Ne, kao stvarno mi se sviđa ovo što vidim u Iskonu, razumijem da su novci tamo. Su bili još neki razlozi zašto ne ili? Bili su, dobro si namirisa, bili su prije svega, jer vraćam se do privatnog dijela, jer sam tada i suprugu upoznao, onda mi je bilo u tom momentu, ok, vidiš da ovo ide negdje, ne negdje, nego ja sam vidio da je to, i nekad imaš osjećaj kruha preko pogača, što ti je bitnije u životu, ili ti bitnije imati kvalitetnu i dobru osobu u sebe, ili ćeš sad ići ganjati sa, 20 godine. Nije bila opcija da skuporite? Pa nije bila realna, nije, ja mislim da nije, supruga isto provela dio vanka, studirala u Italiji, tako da nije to bila realna i bilo je to dosta friško u tom momentu da povučeš taj potez. Meni je bio nekako, mislim da je to. Bio i privatni razlog i poslovni razlog, zapravo super su fitali jedan i drugi da u tom momentu, i čak kad sam rekao ne za tu jednu firmu, ovi iz Njemačke su mislili ok, možda mu je malo pa ponudili bolju ponudu, onda sam morao zatvoriti, kad nije do ponuda, nije do para, jednostavno želim tu sad krenuti graditi nešto, imam super firmu gdje sam u prvi pola godine vidio tu se može puno, i to je zapravo bila neka odluka, kažem, financijski apsolutno nelogična, bila je najlošija od svih tada, ali je nudila najveću perspektivu. I to se nekako kroz karijeru pokazalo meni kao super recept. Još mi je neko putem rekao jedan savjet, kaže, iza svake ponude stoji bolja.
ako radiš ispravno. I nekad je dobro to poslušati. Jel taj moment bio neka ključna prekretnica u tvojoj karijeri ili si imao još možda neke onako baš točke infleksije ili nešto što te ili lansiralo ili odvelo negdje možda što nisi očekivao možda? Bilo je, ja bih rekao, točka koja je meni puno više značila je nekih, koliko je to sad da zbrojim, nekih 6-7 godina nakon što sam radio, znači sam 2010. krenio, i to je super, ti si ekspert, vidiš, puno učiš, radiš, opet se vraća jedna od tih postulata je bilo radi najbolje što možeš i bit će ti dobro. Makni sve priče, makni sa strane, fokusiraj se, radi, kako ćeš biti sutra bolji i vidiš da to zapravo ljudi cijene. Nevezano s koji struja, pogleda gledaju, svi trebaju ljude koji žele raditi i žele kvalitetno raditi. Točka bitna mi je bila u glavi presjeći i preći iz eksperta u leadership. Dugo sam se opirao o tome. Čak su me i kroz firmu, pa super, sve to ide, ali ajde uzmi odjel. Ja sam vodio odjel. Ja sam imao neku averziju prema tome u smislu, još sam mlad, zašto da, kako da handlam ljude, imaš taj, kad si ekspert i kad si relativno dobar onom što radiš, imaš taj osjećaj, dok ja nekom objasnim nešto, lakše mi je to sam napraviti. I to je meni, ja stvarno tako se osjeća da mogu jako puno brzo napraviti stvari, ne radiš ti puno jer te neko traži, nego jer, kužiš koliko toga možeš napraviti. I ključni moment je bio, stvarno su me u firmi pratili predivno, stvarno nevjerojatno pratili moj razvoj u svakom smislu i u jednom momentu i znali su koliko, na primjer, sam ja relativno materijalno nenavezan. I ta prva odluka, ali kasnije je bilo, kao bi rekao, radi, pare će doći. Znaš, ne mogu sad 24, 5, 6, 7 godina samo razmišljati, hoću ja negdje preći, ponuda veća, manja, odbija ponude puta 2 doslovno i kasnije u životu, nije u tome. Stvar je nekim vrijednostima i perspektivi. I ključan moment meni osobno je bio, znači to je bila 2016. Kad su meni u firmi ponudili 2 stvari koje su mi jako pomogle. Jedno je bio MBA na Bledu, Management Business School, i drugo to mi ponudio, tada je bio predsjednik uprave, danas moj kolega, isto u HT-u Krešo, i ponudio mi je svoje mentorstvo. I mogu reći da u cijelo sad, kad gledam ovih prvih 13-14 godina karijere, to mentorstvo koje sam imao od neke senior osobe, zapravo, krivo ću reći, manje mentorstvo, više coaching. To je baš bio coaching. Nije bilo iz domene, ja si ti mentor pa ću ti reći kako da radiš, nego coaching. On ima isto tako priliku imati svog coachera i onda puno toga preslikava i reflektira kroz mene. To mi je bio najveći korak. Znači, godinu dana poslovne škole, gdje sam te neke svoje upitnike i, kao bi rekao, razriješio, neka svoje strahove uzimanja nekih većih rola, leadershipa, dođeš tamo sa 35 drugih ljudi, malo poznaš taj svijet i vidiš, pa možda sam prekritičan prema sebi, pa zašto ne to, pa vidi kako ovaj radi. I još ti onda spoji sve te neko puzzle, iako kažem mala firma, dotakneš se sa svim od financija, HR-a do biznisa, nekako mi se sve posložilo u tih godinu dana i dalo mi je zapravo najviše meni self-confidence-a da mogu ići dalje. Znači ono što mi je do tad bio bloker kao ekspertu, je li ja to mogu, da li imam dovoljno, kao bi rekao, skillova. Ima sam jedan veliki respekt prema liderima i leadershipu. Vodiš ljude, moraš to raditi na pravi način. Ne mogu ja, kao bi rekao, s ulice doći reći, ja ću voditi ljude. I to mi je bilo zapravo, baš velika prekretnica, poslovna škola, plus taj coaching od mentora, ako ću ga tako nazvat, koji mi je zapravo tu puno pojasnio kako da se odvojim od svog uspjeha i počnem uživati u tuđem uspjehu. Što je zapravo jedna od ključnih stvari koje sam sebi onda bi posvijestio preuzimajući tim, nije više, stvari se ne vrte oko tebe i nećeš i ti napraviti. Ti moraš raditi s ljudima da su oni u stanju to napraviti. I to su mi bili, ja bih rekao, možda najveća prekretnica. Kasnije je to išlo puno lakše kad si u glavi raščistiš što želiš i kako želiš. Da se odmah nadovežem na to, možda nekakav ključni izazov koji si imao u cijeloj ovoj karijeri, da li se nadovezivo na početke leadershipa ili neki drugi kontekst i kako si riješio cijelu situaciju? Pa, kod izazova ne bi rekao da se dotica. Prvo izazov ne gledam, ovi kognitivni izazovi su mi relativno
mali, rješivi su na kraju krajeva. Ono što bi rekao da je do sad najveći izazov bio u karijeri je možda kad sam prešao iz Iskona u Hrvatski Telekom kultura. Odnosno, kako veliki mehanizam mijenjati, kako ne izgoriti u želji da nešto promijeniš, a opet povući određene poteze. Tako da, to mi je bio poslovni izazov kojeg sam mora si predoći. Tražio sam ga, nakon predivnog perioda u Iskonu 9 godina, tražio sam veći izazov i di ćeš većeg, to je velika firma i treba nešto promijeniti. Sad, ima dvije dimenzije, ja bih rekao, tog izazova. Jedan je ono što bi ja htio gdje da se firma mijenja i dobiješ, naprimjer, jedna od velikih mitova kad dolaziš u veliku firmu koju vidim da još uvijek kruži, joj, pa to ti je sve, menadžiranje, KPI, sve te pitaju i kao nećeš imati autonomije. I tu sam prije vidio, imat ćeš jako puno autonomije ako želiš raditi. I dobio sam jako puno. Znači, vrlo brzo ta velika firma mi je dala apsolutno otvorena vrata da mijenjam stvari. Ali onda dođeš do sebe, treba to promijeniti. Nije to jednostavno. Nije to baš samo tako, čak i ako imaš mandat i autonomiju. To je bio jedan veliki izazov, ali druga strana toga je zapravo borba u meni. Jer kad mijenjaš kulturu, događa se frikcija, događa se trenje i većina te gura te u drugom smjeru, odnosno najveći izazov je bio kako ne odustati od sebe kao takav u okolini koja je totalno drugačija. Pratilo me to nešto i prije, ali ovdje je bilo baš kako ostati autentičan, kako ostati svjež, mlad, pod navodnike, svjež u tom pogledu i mijenjati, a ne izgoriti. I to je više meni bilo za rad sam sa sobom, sa svojim očekivanjima. To mi je bio, evo, iskreno, više od bilo kakvog kognitivnog. Možemo uzeti projekte, možemo uzeti teške situacije na tržištu, proizvode, sve te stvari su mi na neki način puno lakše rješive od ovih koje obično kažemo soft stvari, a meni ne gleda ni kao soft, gleda ni zapravo kao dosta bitne, jer opet želim s istim entuzijazmom svaki dan doći na posao, a kad mijenjaš velike stvari, nije jednostavno. Puno puta te ošamari i život i realnost i onda se moraš probuditi ujutro opet sa osmijehom i biti uporan i ustrajan u tome kako radiš, ne odustati od sebe. Evo, imaš li neke možda ili savjete, insete, stvari možda koje ti radiš da ti pomognu na tom procesu kad možda i nije najbolji dan, kad i padneš, 15.000 puta, kako se opet digneš i nastavljaš dalje? Pa, ja vjerujem da ima nešto u temperamentu, da nismo svi isti. U prirodi sam pozitivac i jednostavno ako vidim i kad te nešto udre, ako je nekonstruktivno, ako ne vidim gdje ide, ako ne vidim gdje to ide, ako sad nastavim baviti s tim, onda jednostavno na kraju dana pokušam te stvari resetirati, doslovno, ako ljudi kažu ispit savjesti ili refleksija ili kako god, ali aj da to prođe. Razumijem, bio je težak dan, šamarilo te 3 puta, je li ja imam nešto od toga? Da li kad se probudim, da li ja imam nešto od toga da se nastavim s tim baviti ili je to san kost? Situacija je takva, prihvati je kako je, stablo je stablo, neću ga promijeniti, neću ga odsjeći sad, idem ga zaobići. To mi je nekako česta refleksija, zapravo više od vremena koje je provedena, to jest ne više, ali povrh vremena koje je provedena na poslu, jako puno vremena da bi hendla ovu situaciju proveden razmišljajući, znači refleksija. Nije refleksija na mjesečnoj razini, na kvartalu, to je doslovno refleksija na dnevnoj razini, da probam vidjeti što imam od toga i kako dalje, koji je idući korak, da sebe izmotiviram, da se ujutro probudim, ok, idem za bitku koju mogu promijeniti. Neke ću ostaviti, znači biraj bitke koje vodiš, svjesan si, ali ne mogu neke stvari odmah promijeniti. Idemo se malo dotaknuti baš same kompanije. Što iz tvoje perspektive čini HT posebnim ili diferenciranim, drugačijim, gdje ti vidiš neku vrijednost? Vidim vrijednost i to ću reći zašto sam uopće odabrao HT u tom nekom momentu kad se lomiš, gdje ću nakon Iskona, isto u otvorenom razgovoru sa mentorom, koji su idući koraci, i jedna od opcija je bila HT, vidim nevjerojatnu mogućnost utjecaja na društvo u Hrvatskoj. To ide malo sad i, ja bih rekao, iz altruističkog dijela. Ja vjerujem da je danas infrastruktura telekomunikacijska što su ceste bile prije 50 godina. Odnosno, ako imaš selo ili grad koji nije imao cestu, ti si bio odvojen od bilo čega i tvoj razvojni potencijal je bio nizak. Danas, ako ti nemaš optiku, ako nemaš 5G, u nekom malom mjestu tvoj razvojni potencijal je jako nizak i na jedan sličan način. I sad,
ja stvarno vjerujem da puno toga možemo napraviti u Hrvatskoj i onda to povezuješ sa kako radiš. Na kraju kraja većina telekoma, ne većina, svi telekomi u Hrvatskoj su u stranom vlasništvu i ti privlačiš kapital tu, privlačiš novce koje onda možeš potrošiti, odnosno investirati u Hrvatsku, u sva ta mjesta. I mene je privuklo, ok, ako mi to bolje radimo, mi ćemo brže. Mi doslovno, mislim, nije floskula. Može biti razlika 5 godina, jer mi radimo dobro posao, ne radimo dobro posao, da će neko mjesto dobiti super brzi internet. Kažem, i gledam to sa tržišne perspektive, ne samo HT, nek to A1 i Telema. Mi imamo svi jedan veliki zadatak, a HT je najveći među njima, kako da actually poboljšamo život ljudima. I zapravo mene je privukla ta mogućnost utjecaja na društvo. Ono, wow, nešto, možeš napraviti neki scale. Ako napraviš nešto dobro, to vidi 2 milijuna korisnika tvojih razno raznih. Znači, ako napraviš neku sutra inovaciju ili bilo šta u nekom momentu novosti, iako je to sve jako globalno danas i dostupno, ali možda mogu omogućiti nekoj domaćoj firmi da bude frontrunner. Možda neko može rast na tom tragu. Tako da te stvari su me zapravo privukle i ta druga kako bi rekao, u Iskonu, u maloj firmi naučiš, nije samo Iskon, puno je malih firmi, naučiš kako upravljati malim brodom. Meni je to bio neki next step, ok, kako upravlja velikim brodom. Nije isto baš. Nije isto. I to je na nekom, ako gledaš putu, je bitna stvar. Bitno je znati kako sam izdržati u tom okruženju. Od svih tih nekih stvari, ok, ove što se istaknuo da za neke ključne vrijednosti, što te motiviralo, možeš li možda istaknuti neke ključne uspjehe koje su ostvareni, možda opet više iz perspektive tebe ili tvog tima, s obzirom da o uspjesima kompanije i liderstvu na tržištu možemo govoriti dosta dugo. Pa sad spajam i cijelu karijeru u Iskonovim danima, što je isto dio HT grupe, Iskon, bilo je puno inovacija gdje smo ponosni. I kad kažem inovacije, one nisu bile nužno uspješne, ali stvar je, kao bi rekao, do uspjeha i ne dođeš preko noći, dođeš uz puno malih neuspjeha i puno stvari. Ono što je bilo zanimljivo da smo često u Iskonu bili prerano na tržištu s nekim proizvodima. Znači, čak i kad si inovator i kad imaš dobre ideje, ako rano se probudiš, kao bi rekli, i prije vremena se ustaneš, nemaš ljudi kojima ćeš to adresirati. Tako da to je bio jedan zanimljiv journey, ali izaći sa prvim smart home-om ili u Hrvatskoj ili prvim recommendation engine-ima na TV i slično, bili su izuzetno zanimljivi projekti. To je više dolazi iz te neke ekspertne dimenzije. Ono što me u HT-u gdje se puno više ponosi i firma sa dobrim dijelom ponosi je zapravo ove zadnje 3 godine, ne mogu reći o osobnim uspjesima, jer na kraju krajeva danas te uspjehe grade ljudi koji rade, manje ja. To je definitivno korisnički pogled. Odnosno, koliko smo napravili taj shift, što vidimo po raznim parametrima koje mi mjerimo, koliko smo kulturu kompanije promijenili u korisničku u zadnje 3 godine, to je kad malo zoom outaš se i kad se ja sjetim HT-a, pogotovo sa strane pogleda prije 5 godina i onog da je danas, a trudi se ne biti biased i gleda to objektivno, to je interno velika razlika u kulturi. Znači, danas se na svakom kanalu, u svakom odjelu jako često priča a kako to korisnik vidi. I vraća se korisnik u to središte u bilo kojem razmišljanju. Što to znači za korisnika? Prebaci mi to na korisniku. Kako on to vidi od tehničkih stvari do jako komercijalnih toga, na primjer, nisam se baš naslušao prije. I znači, to vidim kao veliki uspjeh. Puno je tu prostora za napredak još, ali sama činjenica koliko se to promijenilo, baš sam sretan i ponosan, čak i svog pozitivan trend. Da, jako pozitivan trend, čak i onog core mog dijela koji sam vodio i proizvodi i razvoj, da jednostavno svaki proizvod da se maknemo neke tehničke parametara, nego vidimo što to znači za korisnika, što on želi, koja je njegova potreba, kako je adresirati. I neke stvari, nažalost, sad kad gledam sa strane korisnika, on i dalje vidi da je to sporo, jer su to stari procesi, stari procedure, neka treba vremena za promijeniti. Ali evo, ono gdje sam ja ponosan, na dobrom smo tragu. Znači sad adresirane su prave stvari, neke napravljene, na nekima se radi, imamo taj dobar pogled kako staviti korisnika na prvo mjesto. Imaš li još možda neke, stavlja se korisnik na prvo mjesto, spomenuo si nešto malo prije, ali oko kulture kompanija, recimo za ljude koji gledaju HT kao potencijalnog poslodavca ili žele se, interesiraju se na koji način to funkcionira, kako bi nekako u najkraćim crtama opisao to. Ono što u mom dijelu, a kažem vodim dio razvoja proizvoda i digital, ono što smo krenuli prije skoro 3 godine, uvođenje agilnog načina rada, i mislim da to kulturološki pomaže dosta, pogotovo mlađoj ekipi koja dolazi u firmu.
Što se zapravo tu radi? Radimo 3 stvari u paraleli. Agilno je možda i najmanje bitno kao metodologija rada. 2 su bitne. Produktivizacija kompanije, znači da u principu kompaniju tretiramo product based, to su proizvodi koji korisnici nude, manje project based. Jer to je jedna velika razlika. Ako gledaš samo project based, imaš uvijek jedan rizik da završi nekom Frankensteinu. Znaš, isporuči jedan projekt, drugi projekt, treći projekt, ko vodi brigu da to dugoročno sjeda dobro. I to znači da smo strukturirali kompaniju puno trajbova, plemena i timova koji zapravo, ključna stvar koja se događa kulturološki, timu dajemo autonomiju i odgovornost. Ne njegovom šefu, ne direktoru, nego tim. A tim je satkan zapravo od ljudi iz jako puno područja. Znači to više nisu silosi, nego mi radimo kroz funkcionalne timove, što je druga stvar. Znači prva stvar je produktivizacija kompanije, druga je kroz funkcionalni timovi. Gdje onda ti imaš tim koji, na primjer, ako se brine o optičkoj usluzi koju danas koristi jako puno ljudi, taj tim je satkan od ljudi koji su najbolji eksperti sa mrežne strane i sa opreme strane i sa produkt strane i onda oni imaju autonomiju da odlučuju kad idemo s većom brzinom, kad je to dovoljno dobro, što treba popraviti, gdje treba investirati. I zapravo tu dajemo jedan veliku autonomiju gdje kažemo ti 10 ljudi zna najbolje u kompaniji o tome. Ne, niti jedan direktor, nema logike da zna išta više od ti 10 eksperata koji su tome jaki. I tu vraćaš zapravo povjerenje ljudima, ok, imate mandat i vi imate call, nije to top down, neko se probudi gore iz uprave pa delegira ovome iz menadžmenta, pa ovaj dođe i kaže radi to. Vi ste ti koji vas se sluša i vi, kako bi rekao, vi govorite... Kako vi kažete, tako će biti. Doslovno, mi smo tu više, kako bi rekao, support, enableri i u tom nekom kontekstu imamo možda više informacija. Šta je hijerarhija? Hijerarhija je zapravo, kako ja vidim, to je moje mišljenje, zapravo tebi su dostupne više informacija, na izvoru si puno više informacija i možeš vidjeti tu širu sliku i neke stvari koje, iako se ekspertno čine najbolje u tom momentu zbog te situacije, ali onda to možeš i objasniti ljudima i reći, slažem se, to je dobro, ali sad zbog toga i toga, ajmo napraviti na taj način. Tako da, ali kulturološki mislim da je velika promjena u tome da dižemo, i to je sad imamo preko 40 takvih kroz funkcionalnih timova koji se onda brinu o takvim proizvodima. Daje ljudima, pogotovo i mladim ljudima, mogućnost da imaju odgovornost, jer onda im damo autonomiju i odgovornost za tim proizvodima. Što onda, recimo, za vas znači, kad se vraćamo mladim ljudima, imati ih u svom timu, u takvom stilu, načinu rada, koja je ključna vrijednost koju neko nov donosi u tim? Puno toga. Krenija bi od svježine. Jednostavno, koliko god dobar neki tim bio, ako je predugo zatvoren u sebe i ima puno rizika koji se down the road dogode. I taj kontinuitet mladih ljudi koji sa sobom, osim same svježine, po defaultu, kad neko novi dođe, donosi neku svježinu. Ali ono što mladi ljudi donose su novi trendovi, novi način razmišljanja koji je jako potreban da mi konstantno challengeiramo stvari koje radimo. Mlađe generacije općenito su puno neopterećenije s nekim stvarima, puno su slobodnije reći. Ono što mi se sviđa kod mlađih generacija, jako im je bitan taj why. Zašto? Oni ne pate, sjetimo se početka razgovora, dobit ću neki posao, stalan, velika, od toga ne pate. I to mi je tako super. I gdje god dovedemo nekog mladog, novog, vidimo to osvježenje, taj challenge i zapravo da se svi skupa i cijela organizacija update sa novim stvarima koje mi moramo prihvatiti. Nije poanta da li se boriti sa tim stvarima, to je novo. To je novo sada, new now i to mi je odlična stvar. Puno toga možemo naučiti od mladih i zato nam je jako bitno da konstantno te stvari mijenjamo. Kad neko i uđe, recimo, u neki od tih timova ili neki drugi dio organizacije, koji su potencijali za rast i razvoj, napredak, napredovanje? Mislim, ima jako puno ljudi i jako puno vjerojatno razina organizacije. Kako izgleda možda taj put? Ono što je dobro, to nije toliko formalno. Imamo formalnih mehanizama napredovanja, imamo i programe Znam što želim, ti kad radiš nešto prijaviš se, želim raditi to, uđeš u proces, obavi se razgovor, dobar dio ljudi kroz taj način zapravo promijeni. Imamo i career shift, zanimate da od nekog odnosno korisničke podrške želiš naučiti programirati, možeš i taj dio. Znači jako je puno tu formalnih dijelova. Ono što isto tako bitno je neformalno, odnosno pokaži afinitet gdje želiš ići. Ja bih rekao da i dalje
za svaku osobu koja je proaktivna, koja ima određene afinitete, najmanji je problem naći za njega karijerni put. Kaže, imamo super programe kroz to, ali to je toliko velika kompanija da je zapravo samo limit u glavama ljudi gdje želi doći. Doslovno, pokuca i otvorit će se vrata, nema tu nikakve kulture, joj ne možeš ili tu si ili treba. Jako smo otvoreni i na management levelima svojih priča, ok, što je u prioritetu, ko što je korisnik nama u prioritetu, tako i čovjek zaposlenik. Ako on želi preći negdje, ima nevjerojatan želju da radi u nekom dijelu, što ti više treba. Na kraju krajeva taj željni moment, što ti kao osoba želiš radi je ne jako bitan, iznimno bitan. Bez želje da ti nešto napraviš, teško je motivirati čovjeka da bude uspješan u tome. Tako kad staviš to na prvo mjesto i tog internog zaposlenika i kažeš pa on želi to raditi, dapače, velika smo kompanija, mi ćemo se naći kako to zamijeniti i izrotirati ili slične stvari. Tako da ja bih rekao, kad gledamo razvojni put, up to you, gdje se želiš razvijati, kompanija će te popratiti. Da ne govorim o puno programa koji ima i sa razine DT-a. HT stvarno usko radi u puno stvari sa Deutsche Telekom grupom koja konstantno ima programe. Ja sam im prošao više unutar Deutsche Telekom grupe. Next level up, pa prođeš set edukacija, prođeš par država, prođeš par use case-ova. Znači ako ti pokazuješ neki interes, programa je više nego dovoljno. Sad smo imali nedavno jedan program under 30, de facto 10 mladih ljudi ispod 30 godina odabrano iz cijelog DT-a. Mi smo imali sreću, 2 naših je prošlo kroz sve krugove, izvrstan kadar. To samo pokazuje kako veliki potencijalni lideri se nalaze unutar kompanije. Tako da programa je puno, ja uvijek kažem, i formalnih i neformalnih. Ako postoji afinitet, on će se ispuniti. Koje su neke, mislim, ja pretpostavljam da dosta i ti gledaš i tvoj tim i prema mladima i potencijalima koji mogu donijeti vrijednost u tvom timu, koje su onako neke ključne stvari koje bi istaknuo ili o čem je potrebno voditi računa, čisto da koji su možda dovoljno rano da krenu raditi na tome, ali šta se gleda kao nekakva bitna stvar prilikom tog zaposlenja, šta neko treba imati pod navodnike? Tu je, ja uvijek kažem, proaktivnost. I ona je rijetka, da se razumijemo, ali treba možda što ranije, što ste mlađi, krenite prije razmišljati i razmatrati što je proaktivnost. Ona će u životu vas, ako ste jedna od tih, ja bih rekao 10-20% ljudi koji su proaktivni, vaš put je zagarantiran da će ići u smjeru koji želite. Ali to je možda najveći filter, prvenstveno u percepciji što ljudi misle da je proaktivnost. Često, i kad imaš i razgovore za posao i kad pričaš s ljudima, proaktivnost često stane kod dosta ljudi na situaciji, ali ja sam nekom rekao da nešto ne valja, da treba promijeniti. I bio sam proaktivan. Nisam morao u svom poslu, u svojoj roli i onda većinom priča stane. I to je taj dio, onaj next step ili last mile, kako god hoćemo na ovim hrvatskim riječima to nazvat, ali što dalje ti radiš, ako misliš da je nešto dobro i kako se brineš da ta ideja prođe. Jasno je da će biti zidova, jasno je da ćeš doći sutra kod nekog ko će reći to ne valja. Ako si uvjeren u nešto, koliko si ti proaktivan, koliko ti grizeš za nečim što vjeruješ da je dobro ili brzo odeš nazad u fotelju i kažeš dobro, probao sam, rekao sam nekom. Evo, to je na primjer jedan filter koji prođu, koji su proaktivni, Točno vidiš ko je izgura stvar do kraja. Može biti privatno, može biti poslovno, ali kako guraš stvari do kraja? Zato jer ne treba živjeti u bajci da kad dođeš, sutra ćeš krenuti raditi nakon faksa, ti ćeš sjesti i onda će ti svaki dan doći neko i reći što da napraviš. Ili će ti dati neki frame, ili ćeš se ti iza njega sakriti. Ono što uvijek potičemo je, idi izvan sebe, idi preko šefa, reci, bori se za to. Jer lakše je raditi onda, opet govorim iz osobne perspektive, meni je to filter jer u dijelu razvoja je visoka razina neodređenosti, ambiguity. Jednostavno trebaš ljudi koji grizu, koji idu dalje, koji imaju tu energiju, onda je lakše s njom upravljati. Najgore ako ti za svakog čovjeka moraš misliti se i postoji kritična masa i poslovi za koje je to potrebno. Ali onaj ključni faktor u razvojnim stvarima i kad ima ta neodređenost je koliko si spreman otići extra mile u svojoj ideji, u svom razmišljanju. Ima tu par drugih, ja bih rekao, skillova, a to je kad kažemo brainstorming, njega puno ima poslovno, ali on mora biti jako konstruktivan. To je kako se možeš nadograditi na nečije ideje, kako možeš imati svoje ideje, a biti otvoren za druge ideje. I to se isto na primjerima može vidjeti kako ljudi brainstormaju, da li su tvrdoglavi, da li nisu.
izuzetno bitno. Naprimjer, danas kad gledamo američko tržište, ja uvijek kažem poslovno, sam malo ljubomoran na njih, ali samo poslovno. Jer mindset koji oni imaju poslovno je nevjerojatan. Mi u grupaciji vidimo kad imamo T-Mobile US i Deutsche Telekom u Europi. To nekad su nebo i zemlja. Koliko su Amerikanci brži, otvoreniji, manje se boje, fail fast. Jednostavno ta poslovna kultura je jako izražena. I oni su prošli isto jedan ciklus od prije 5 godina hustle, moraš se izboriti, grind, do dijela gdje su shvatili, gledaj, empatija je isto bitna. Danas ljudi su bitni. Kako ćeš upravljati? Informacije su dostupne. Pitanje je koliko ćeš još dugo haslat ćeš, pitat ćeš ChatGPT, pa je to haslanja, znaš, pa će ti dati odgovor sva pitanja. Ali kako, ljudi su aset, ljudi su vrijednost, kako s njima upravljaju i kako biti empatični lider, jako često u zadnjih sada par godina vidiš koliko je ta vrijednost zapravo dominantna u Americi i plus ono što oni jako lijepo znaju reći, a povezat ću s ovim prije, easy to work with, odnosno ko su ti ljudi s kojima je lako radi. Danas je posao toliko brz, on je nekad i hektičan. Trebaju ti ljudi s kojima je jednostavno raditi. I to vraća na taj brainstorming. Ljudi koji su spremni imati ideju, prihvati ideju, nadograditi se i konvergirati u nešto dobro. Šta bi značilo da je jednostavno raditi? Odnosno, šta znači kad je teško raditi? Teško vam je raditi s tvrdoglavim ljudima. Imam svoju ideju, moja je najbolja i ne slušaju. Ljudi ne slušaju. I 0-1 rijetko je situacija. I onda je netransparencija, želi napraviti na svoj način. Izgubiš jako puno vremena. Ti možeš doći na super čovjeka, super ideja, brate mili, izgubiš s njim mjesece i mjesece, neš ni pilot napraviti jer će se malo naljuti, pa malo će gura svoje, pa ne nikako da te čuje. To su teški ljudi, teški partneri, teški ljudi. Lagani partneri oni su direktni, nemojte misliti da je lagano soft. Da, ali opet nije yes man, jel to? Znači, opet to je drugi ekstrem. Tako je, to je drugi ekstrem. To nisu lagani partneri, da, kao mi rekli kineski, sve yes. Nije poanta toga, on je jako direktan, daće direktan feedback odmah na jedan normalan, otvoren način i daće ti konstruktivni prijedlog. Ako ti ja kažem za korisnika treba biti tako, a on sjedi s druge strane reći ti razumijem zašto tako misliš, ali šta ako bi uzeo ovako, kako bi se to reflektiralo? Znači, tu dolazimo do razgovora, ali rade to na jedan normalan način, bez da imamo sad pregovori. S tim da opet je jedna jako važna stvar da taj ali podrazumijeva nešto da gledaš prema naprijed, da dođeš sa konkretnim prijedlogom, što opet podrazumijeva da si promišljao, da si radio, što opet podrazumijeva vrlo vjerojatno da to nisi radio od 8 do 4 ili 9 do 5, nego da te drive-a nešto. Tako, imaš neki drive iznutra, ali to je to nadograđivanje. Evo, s takvim ljudima, prije svega i mladima, ne samo mladima, općenito kolegama, koji imaju tu tendenciju i puno lakše raditi, onda u nekom, vraća se na pitanje, što je razlika? Razlika je ako si ti konstruktivan, ako možeš sam nadograditi neke ideje i usput si proaktivan, to je super, ja? Za sam kraj nekakav tvoj, mislim obično ljudi ne vole davati savjete, ali onako nekakav insight iz svega što si ti prošao, iz tvojih nekakvih iskustva i rada u kompaniji i studiranja i hrpe stvari kroz koje si prošao za ljude, mislim imamo zaista široku publiku, različite struke, ali onako 1, 2, 3 par stvari, životno, poslovno, kako god onako, šta bi nekome ne preporučio, ali čisto poručio. Ono što mislim da smo, i studirajući isto na Bledu je bilo internacionalna stvar, ono što mislim da mi u Hrvatskoj malo kulturološki imamo jedan nedostatak je malo pitamo. Jako se, ne znam zašto se, jako se bojimo pitati. Jako smo nekako preplašeni oko nekih stvari. Odeš, pričaš sa svima tima, svi nešto pitaju, rešetaju s pitanjem. Pitanja su iznimno glupa, da se razumijemo, ne nužno pametna. Ali kako ona kaže, posljedice nema glupi pitanja, ali oni doznaju ono što ih zanima. Ja bih preporučio, pitajte sve što vas zanima. To je najmanje, najviše što možeš napraviti. Zato što sve što te zanima, gdje ideš, otiđi do nekog, pitaj. U većini situacija zapravo ta osoba će ti rado dati odgovor. Nikad nije ni bilo situacije da ga neko pita, rado će podijeliti. Ali ta kultura pitanja, propitkivanja, kasnije će se poslovno u nekom dijelu i challengiranja, ali pozitivnog da razumiješ, nam jako fali. U design thinking metodologiji, koja je isto jedna koja se koristi često,
kaže kad dobiješ challenge, dobiješ zadatak, prva i osnovna stvar je ono ko ti daje challenge, dobro ga ispitaj, stavi ga na stolicu i postavi sad pitanje da bi ti dobro znao odraditi taj challenge. Mi to gotovo u pravilu ne radimo poslovno u Hrvatskoj. Općenito kad pričaš s ljudima. Nego kad ti neko, a većinom to ide od gore ili iz horizonta, neko dođe i zada neki zadatak, mi brže bolje pravimo se svi da svi sve razumijemo, da smo pametni i mi smo, Hrvati su yes, može, ili su totalna kontra pa ode u defense. A onda nakon toga zapravo ti nakon nekog vremena razumiješ da ovaj uopće ne razumiješ što ovaj htio. Ne razumiješ zadatak. Jako je teško napraviti dobro rješenje na zadatak kojeg nisi razumio. I vraćamo se početak od studentskih dana gdje nemamo tendenciju na fakultetima išta pitati profesore. Ja srećom sam kasnije naučio, pa 7 godina nakon što završava fakultet, dođe na MBA i razumijem da je ljepota tome. Iskoristite profesore na faksu. Ti profesori imaju znanje koje možda trenutno su u nekoj komfort zoni gdje samo prenose ono što godinama prenose. Pitajte te profesore sve što vas zanima i šire od onoga što učite na predavanju. Ako predaje, ne znam, project management, negdje ti ga, isrešetaj ga, da sad imam projekt, kako bi vi to. I zapravo skužiš tada da od profesora, od ljudi okolo, na fakultetu profesora, kasnije od kolega možeš jako puno toga dobiti. Tako da, moj savjet je pitajte. I bit će dobro. I bit će dobro. Da. Hvala ti puno, Ivane, na razgovoru. Ivane Runje. Nije, svim Ivanima u Hrvatskog Telekoma. Hvala ti na inspirativnim insajtima i svim ključnim porukama. Do neke druge prilike. Može. Hvala tebi na pozivu.